Amuse le chien avec un os, et la femme avec un mensonge. Proverbe basque. Ce proverbe basque signifie que les personnes peuvent être satisfaites ou trompées facilement avec des choses simples. Il met en évidence le fait que les chiens peuvent être divertis simplement avec un os, tout comme certaines personnes peuvent être contentées ou manipulées avec des mensonges. Cela souligne la simplicité de certains individus et la facilité avec laquelle ils peuvent être influencés.